Pinanagnakan manen dagiti taga Bucay iti siglat da, iti naiswal nga street dancing and ground demonstration apaset ti panagrambak ti Cacao Festival 2025 ken panagpiyasa ti patron ti ili ani St. Narciso sinangal daw. 7 contingents manipod kaniti cluster di elementary school ken 5 contingents manipod iti sekundarya tinaglaban-laban iti kompetisyon. Paset ti selebrasyon ti panagbida ti produkto a kakao ken dagiti na duma-duma a mabigbigaw festival iti Pagilian. Gaganti pa nagpiesta, itinadapay ang panangyam ang motil produkto ang kakao iti Bucay, ken panakital o ti turismo. Tinaragsak ka pa nagpiesta, ken mangipanagnek ti panagkaykaysa, manipog ka na Kong J.B. Bernos, Kong Ching Bernos, nagiti opisyal iti probinsya ken munisipyo, aging ka kaniti umili. Bigbigan ni Mayor Jaja Bernos, iti panagkaykaysa, nagiti amin na pagadalan, naganak ken estudyante, para iti balay king aktibidad. Happy Fiesta again! Agtultuloy tayo nga ag-celebrar, aging gana no rabii. DJ Artista Night tayo. Last day tayo, Apo, tonight. Thank you, Apo. Ag-enjoy kayo ag-salad. Congratulations. Naglalaing kayo. Kalpasan din nga dance showdown na ideklara na nga ba kit elementary category di Bucay Central School. Ken champion iti secondary category di Our Lady of Fatima School. Imawad na di trophy ken cash prize. Bali, naglalapusanan na siya kiti ragsak. Dado nga pa nagyaman, nung una-una yung kinapo Diyos ala. Siyempre, nakapagpiesta tayo man dito yung Bukayin. Dito yung hang balegi ti may mesa, balegi ti si bubuo nga pamilya, ladies. Si bubuo nga pamilya ti Fatima. Naragsak ti piesta man ti Bukayin, nabayag nga ti piesta to'y ilimi nga Bukay, kat aming nga barbaryo, nag-enjoy da. Pati da kayo. Wala kami nga audience, buyakin makita mi ti effort da. Kas parang litop ti panagpiesta iti ili, may White Artista Night, ken may matangan ti Grand Fireworks Display ita Arabi. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.